Foramo ya dikgwebo e magareng ga Afrika Borwa le Botswana e ikaeletse go gagamatsa kgwebisano le tirisano mmogo mo mererong ya dipoeletso. Se ke ka jaaka dinaga tse tsa boagisane di keteka dingwaga di le 28 di le mo kgolaganong ya sediplomate. Foramo e ya matsatsi a le mabedi ke igile mo go matlafatseng dikgwebo le dipeeletso go ka potlakisa maemo a go tokafatsa ikonomi magareng ga dinaga tse. Fa pegelong ya gagwe, MoPresidente Cyril Ramaphosa a re o itumeletse kaonafalo ya dikgwebisano le dipeeletso le mororo go santse go le gontsi go tshwanetseng go ka dirwa ke dinaga tse. South Africa's investment and trade with Botswana has been growing by leaps and bounds over the past few years, and there has also been growth from the Botswana side towards South Africa as well. Le fa kgwebisano magareng ga dinaga tse e sa lekalekane, Afrika Borwa e kwa godimo ka go romela dithoto tse di fetang boleng ba diranta di le dibilione di le 200 ka kwa Botswana, fa Botswana yona e romela Afrika Borwa dithoto tsa boleng ba diranta di le dibilione di le 30. MoPresidente wa Botswana Mokgweetsi Mokgweetsi Masisi a re foramo e ya matsatsi a le mabedi e banela tshono ya go nna le ditshono di le dintsi magareng ga dinaga ka bobedi. There are a lot of opportunities to collaborate and partner on in order to grow our economies. These range from exporting power to South Africa, vertically integrating automotive components manufacturing into the South Africa auto value chain, which is on a positive growth trajectory. MoPresidente Masisi a re o tshepa fa foramo e ya dikgwebo e tla fitlhelela dingwaga di le 28 ya tirisano mmogo le go tswelela go gola.